Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai keram keu zi 6, tingkum kum 2025, naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka. I ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka du railangbe tew ze, zemai tingnaimikpui ge North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kakebuakbe ibi gai lube chângge chunage anui Nagame taige Kukime ramme ze keleu zai kebuak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zemai North East Manipur State Kangpokpi District ge Kuki menai anui Liangmai Nagame kakge kakeleube pat ze chunage kakeleube ze peranchibi chibi ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane chige kakeleube patbe zane Kukime gu henam sipaime ramme ne village chief zai chirumak ze chairman secretaryme du ze Kuki henam sipaime ne penui du ze kidnap tew ndi de lei ze cheu zai chirumak ze keluage du attack ze tew de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chige kakeleube patbe hi ze tingna nchat 12 ze minute 15 hi ge chige kakeleube ze pat de lei ze cheu zai chuna ting ge ze anui helu tatew ze kanchuakbe ting ge ze aize henam sipaime Kukime ne anui Naga Liangmaime du ze attack ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chige kakeleube patbe keloa ze Konsakul keloa lei ze cheu zai village authority zai chirumak ze village peram keloa ge pesuitewme ramme du ze henam sipaime ramme ne tew keleu zai chirumak ze penui du ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Konsakul villageme bau ne zai chige peram keloame ne aize henam sipai Kukime gu henam sipai ze ASI Kamgin Beipeme ne hero lu ze zai chirumak ze penui gu help gene aize attack ze tew ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Chunage aize Konsakul villageme ze aibe lam ge investigate tew lu ze aize ASI du ze tew ngga ra hangge du kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Kukime ne Maram keloa du du hemi ne runsia tuan di de lei ze cheu zai chunage peting ketiebe gene North East Manipur State ge Kukime nai ngkime kakge keleu ze kebuak ze bam lube chângge aibe hezat kena kakge sie ze ibi gai lube chângge Kukime ramme ze anui Nagame du ze chunage target tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Manipur State ge aize Liangmai Nagame nai a Kukime kakge kakeleube pat lube chângge anui Nagame nai Kukime kakge du tesie ze siabi siabi ra hangge du nnum gai ze chirumak ze kakeleube ze peranchibi chibi ze pat ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Pelam zane Kukime ne anui Naga Liangmaime mâ du penui ne penui mau ga ze zai penui ne tewmau tewsuai gaibe ga ze penui du ze target tew ze keloa du du tew nsia zai chirumak ze village ge pesuitewme authorityme ramme du ze tew kakeleube ziegene Manipur State ge ze ngkime nai Kukime kakge tesie ibi ze bam leu se du anui Nagame du target tewbibe ziegene kakeleube ze pat ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Manipur State ge tettibe tingkum kum 2023 kum ge Manipur ge ngkime nai Kukime kakge kakeleube chu lube châng, nzimai tingnaimikpui ge Manipur State lam ge ze ki ra hangge Meiteime nai Kukime ntau kaherua de lei ze kacheu de lei. Zai aize Centre Governmentme ne meeting ze kû herua gaibe kau lei ze cheu zai chige ntau kaheruabe ge ze kunta kak mengeu riâ gumbe aibe hezat kena kakge ze mâ kaheki de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chunane Waqf Sanshodhan Bill ze Rajya Sabha benai Lok Sabha gene pass tewpat kai ndibe anui haimena chi lau gu de lei. Zai aibe bill du ze chunage lu gai lak ze pe gu state kecham kechambe bam ge Muslim ramme protest ze du tew ze lamui lei ze cheu ze aize Waqf Sanshodhan Bill ze Rajya Sabha ge pass tewpatbe ze aibe bill du ze kahezuabe kau mina hang 128me ne vote ze pei gai ze aibe bill du ze hezua makbe kau mina 95me ne vote ze tuâ gai de lei ze sa lei. Zai aize chunage President gu sign ze du kai ma rei da, kane leuse du protest ze du tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Lok Sabha ge aize aibe bill du ze kahezuabe kau mina hang 288me ne vote ze tuâ gai zai hezua makbe kau mina hang 232me ne vote ze tuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize chunane President gu sign kai gai lube châng dezai nane Indiaram kedei lui ge hingde kahechibe ze du tatkeu di gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize Waqf Sanshodhan Bill ze chunage lu gai lak ze mina kekieme protest ze du tew ze lamui lei ze sa lei. Chauchau gumbe chuna re kachangbe ration card ge Aadhaar card ze link tew mak che la rei mei me hangge centre governmentme ne pehî ze keuchum kai ntua gai dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene ningnui ration card ge ze Aadhaar card ze link ze chunage du tew dau de lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai aize centre governmentme ne pehî ze keuchum singne ze kai ntua gai ga kadai de lei ze cheu ze aize June keu tarik 30 riak kachangbe pehî ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize ration card ge Aadhaar card ze link tew ra hangge mâ du chige pe gu centreme zai chige mâ ta kangguame ramme ze pemi pemen ze lu tew ra kau mak lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze ration card ge ze ningnui ne Aadhaar card ze link tew mak ze bam lei dezai nane pehî keuchum sing ze pei gaibe chângge du ningnui ne link tew mak dezai nane ningnui gu ration card ge hezi bambe ze hezi ze tew ngga dau de lei ze sa lei. Namai keram keu zi 6 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan de lei, haimena ze kelum de lei.